tore lakini kwa wira mwangasa nando penyire eria kabere ekengie kworo kya saba Meru na saba Kenya na rabana batana bono tiga abagabana bae guchinguru chogwa kaisika ba deputy babo tonjuriri jigo ekiara ba deputy bae kabago kekera mangana abwata bagabana mbuya mono na ende morigererio Ndizi TV no moraria siribori elio ngakiende gantu akwanirete when we had the National Dialogue Committee gokora chinkwana chiae the Council of Governors led by Anne Waiguru mo governor Kirinyaga mbarute proposal to the National Dialogue Committee asibare go proposing akiti atotware no mwaka ebere before governor chake ko bori gunga kimangana kiae before impeachment governor koreki there was also a proposal ngaki abantu abakurukunga naba deputy governors ngaki bone bakare gutumeka kororanga tiga tominyo kyo mugabana irinde tonyorekero mabe so ekaro kuri the scenario yabete ya Kawira Mwangaza arenge charged with around 7 counts chamangana ao ayabare ko moteba nga okorira mamocho including ko imoka na koroke pare moga arime ritari mogako na mangana nda mange buna misappropriation of funds kurama baraibande na kuba chongelia baraibande lakini ese ntekero yache tekorigereria igoro magoro bana libategete the vote ekanyorekana nga majority of the Senate bagetoma etechukura kere bagete bisa charge esamali origereria samali yu okonyoranga Kawira Mwangaza na banyorete majority ya senator as a chance chi county 7 chigotebanga ki ya Kawira Mwangaza tabugati mamo tugose mamo chali arenge gotebekana county assembly ko mamo chinaro tibanya ikirani tiba prove it before the senate budget go approve ona yari ko nyarekana nga one of the issues chabe there is there samangana ya saba yari ko nyoranga asenaro ro Kawira Mwangaza anyore tuneri ko no ari ko nyoru nerimo igona liari go seize ko hold office twagambete gana ndu tugatebyo murigereria igorunga kie process yo kurushi mugaba nekorete lakini bono Kawira Mwangaza survived for the second time so ngigeta ke morigereria nande for example uno muntu Meru no ani ntu abanyane boka igantu atwara mangana Nyamira impeachment nande mbali bako nyakogosereri ngankorete bale no mugaba no itoga igasimba arati impeachment motion nkietagete ko message kietagete ko genda gochese abana inchi na kubwa mono na sabarai baito chinga kichinde buna bono bonigo mwaka no ya mweli na bere buya na inje bono ndo chinga ngende kia Council of Governors nke bwate meaning umugaba no ayo guchinga ki ora take off no chino ndega kere ko imoko manye tengo take kire sometime elinde take off emanye ko genda iguru igono na no mugaba no it appears ko bege ndo ko west chinga ki ikiagara bono for example bono Kawira Mwangaza bono we have two impeachment motions ase mwaka wa motara correct within a year to atwale impeachment motion ile igokora nginga chinga ki na 6 months yako era na ndengo chaka igo roche Meru umuntu Meru nkonyorare services jiyo kwarali ichikorrokananga engane yiga ya impeachment for example ase county ya Meru ichikorrokanga ne mochandole se leadership more than ase abana inchi abanyene more than ebintu bibata kire ko korru mwana inchi bali ko bikora bono these are supremacy battles between the county assembly no mo governor Kawira Mwangaza nando inyoro murigereria nga Kawira Mwangaza is an independent governor tali ko rumurengo de bwensi na na kyora anyorigi atwalire problem ku work with these people bali kolete bakoru ebyama mbyama ebyasa ntoma chikora nande na bono yamajiri koreto gwatane kasi ese Kenya kwanza kera bantu bagosira ndoro jenonye no mo wasiri public service nera moseskuria kera beka mangana aya asemitanda tena bona baseneta emukar ku west chinga ki chino bosa moswatio ini mweupe kama pambo ekero moseskuria akomoji aba seneta igo nere buya kwanza nande mbuya one of the issues the president ita kirego to address one of the topic ite na state of the nation one of the issues the chigo toka state of the nation address president ita kirego to address igoro ngakia mikakati kia bekire igoro ya national values and principles of governance bone karoko nyora bone public officer conduct a public officer one Moses Kuria ago chaka komochi a constitutionally provided process for example, emotion ya to Senate can now a public officer start directing the Senate. Nguru kiabu ata Moses Kuria chogo direct the Senate kwenye bowling aki nga you are wasting time. They are following a constitutional process. But that process it will be hanging because
county government ya county assembly ya Meru ya rusi yo governor ekero bono Moses Kuria gukwana nga Senate should not proceed with those things nga umuntu yale mupe kama pamba under which capacity yako korayo those are some of the issues chitakire ko addressed bona actually in the state of the nation utterances chiko go against article 10 of the constitution on national values and principles of government so igo Moses Kuria kara kugamba igo I don't thinking anabwate any basis to do so let him rest atige chinkwana bunecho Senate yakorete gasi and at the end of the day through the Senate nande ya tebringa ki mamocha yuare ngeko ba accused of takorete talibo lakini mara kero wakirito korena umugabana akera ujo wikiwa Senate mondana orabona richi girito gotumeka ria 2010 ndipo ate chirubori sana korengana nabantu na mamda ukwana akero umugabana mo senator nkurukie jinera gutwara asokulingolio mo senator abantu bana batana akolingolio akolingolio mugabana na wikiwa mugabana wikiwaria ira bana rende na abantu abamwange na barabu ekena bayaro ko bana bamwangete batumeke ekomwanga bamwake isiko omanyete what we call ngendokero tokra kwa na botambe silichiko igora checks and balances imagine a scenario whereby governor ntubuga provision yoko impeach governor kwarol imagine nga governor ero kwa nsia so irobisi na ekore kira akore ntubuga process yoko mokora yoko morusiaro minute ngaki we will be governed by tyranny ntogo jiko ba governed by dictatorship governor eko kora kende kyonse kemanyete ngakende ngiri kora gekora igori chiko lia 2010 by the fact that ikobeka Senate as an oversight of the devolved units minute ngaki we need to check binte chinguru twaire governors go said devolved units ngaki chiko kore gas igo Senate ko bolio mo governor amabolio na bora tebekane ngaki negentekia as checks and balances but rende so bole tineri ngaki barabanga na barumba mwanga omaye to muntu gocha kwango is an issue of fact those allegations chabere putigari ngaki chiakora ngaki chiaba ekiagaro ligereri abantu barachire Senate abange tutochake koru Martin Wambora umuntu mutanga ni piko genda gali uwaititu Sonko umugabana Wajir Mohamed abana abantu bande bayiruaro ekero gotegerera Senate proceedings chiria yakero go chirigereri onkorore nkorigereri bare ngento tokoroka merit egento keria ga gotegerero ebirengereri byaba aired until a decision yakora yaba made igona tabanga no kumwanga I think even the process they can watch the Senate hearings botambe guru ya mangane yo mugabana no ena yo murigereria on Ndizi TV na bogwanjira na nchinga ki it is a very rigorous process no ne karo gotegera no na bogo tabanga iga aro no eba komojika wira mwangaza ya iga according to the presentation chia beire ga na boko ranga ki this is witch hunt this is political battles chikorete chigendere ne karo ko ri bona for example as a Senate bona ya muirenga we are going to impeach a governor no ena ale karo kotekera those hearings na bono na yo gwanja ngaki bono buno mo governor lengo ko ku waititu kiambo ekero ba ya to ikane ngobo shahidi mboronga na abegete chipesa au asichi account ya bana bae that is misappropriation of funds Viesana ando itorigerio chibosio toriena indie account yako disorder kera bantu bana baro tena bono na kawira nya ale ga kopwega bonde kali ate ya mzina bono te to disorder account ye to endeka ando itorigerio chibosio kianena baje Kaya they are not sure ngamba be elected. No elege bago ta. Ya wone mai to chini. Abasweli bago ta banga ki mkuki mtamu kwa nguruwe lakini kwa binadamu mchungu. Bata yabi kungango disolo vale bako unite. Bako unite bako mangana. Yo kabeno magabano makwini. Kifutu kibwana. Na bata yadina bono rende na maroje na bintu byasinyira te to bune county. Mo chake. To chake obye. Bagakira. Wantu medina kawira mangaza. Abaraje angaze gutumeka ngende kibata na soya mwangaza. Abate na wana wasoya mwangaza.